Verse 34 to verse 45. And then okunye sibambele Hebrews chapter 11 verse 11. Thank you, Jesus. Oyitholile akasifundele. Kambe Mariya a ku ka ntsumi, Swi nga endlekisa ku yini leswi ndzi nga si tivaka ni wanuna ke? Ntsumi yi n'wi hlamula yi ku, Moya lowo Kwetsima wu ta xikela ka wena, ni matimba ya Loyi a nge Henhla-henhla ma ta ku funengeta. Hikwalaho, n'wana lowo hlawuleka la nga ta velekiwa u ta vuriwa N'wana wa Xikwembu. Kutani tiva leswaku xana wena kutani tiva leswaku xa, xaka ra wena Elizabeta na yena u tikile eku dyuhaleni ka yena, n'hweti leyi i ya vutsevu eka yena, loyi a vuriwa mhika. Hikuva a ku na xilo na xin'we lexi hlulaka Xikwembu. Kutani Mariya a ku, Hi swona, ndzi nandza wa Xikwembu, a ku endliwe ka mina hilaha u nga vula hakona. Kutani ntsumi yi suka yi n'wi siya. Emikarhini yoleyo, Mariya a suka hi ku hatlisa a ya magangeni emutini wun'wana wa ka Yuda, a nghena endlwini ya Zakariya, a xeweta Elizabeta. Loko Elizabeta a twa ku xewetiwa hi Mariya, n'wana a tshuka-tshuka endzeni ka yena. Kutani Elizabeta a tala Moya lowo Kwetsima. A tlakusa rito a ku, U katekile exikarhi ka vavasati, ku katekile ni n'wana la nge ndzeni ka wena. Swi endlekise ku yini leswaku mana wa Hosi yanga a ta eka mina xana? Loko ku xeweta ka wena ku fikile etindleveni ta mina, n'wana u tshuka-tshukile hi ku tsaka endzeni ka mina. Ku katekile la pfumelaka leswaku leswi Hosi yi n'wi byeleke swona swi ta endleka. 45 Blessed is she who believed, for they will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. Hebrews chapter 11 verse 11. Hi ku pfumela, Sara hi xiviri xa yena u kotile ku va a tika hambileswi a ri mhika, a hundzeriwile hi nkarhi, hikuva u tivile leswaku loyi a n'wi tshembiseke wa tshembeka. Well, by faith, by faith, I did by faith. By faith. Sarah herself also conceived strength to conceive, or she received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past age. Andlulele hi nkarhi. Hallelujah. Because she judged him faithful who has promised. Hallelujah. Amen. She judged him faithful who had promised. Ayikhokele Baba izwi lakho lisebenzise kulomzuzu esinawo usakhe kukholweni ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Lisho izwi lakho ukuthi yayivala iconference uJesu wema wamemeza ngephimbo elikhulu wathi ume khona omileyo makaze azophuza amanzi. Baba wethu onamandla, we are thirsty, we are hungry, we've got a desire. We are in this place, Holy Spirit of God, for we have a deep desire, we've got a strong desire. Baba wethu namandla, kusenzele ke Nkosi ngokuthi wena uNkulunkulu uziprove today. Prove yourself, mighty God, that you are a faithful God. Yo. Hallelujah. Oyingcwele lithi izwi lakho lasifunde khona. uSara judged you. Wabuya nento ukuthi wethembekile uNkulunkulu. Hallelujah. Sehla kule ntaba. Into eyodwa eseyingqondweni zethu nesenhlizweni, wethembekile uNkulunkulu wethu. Sivala nonyaka Moya ingcwele sithi wethembekile. Thank you Jesus. Udumo namandla nenkazimulo. Dumo namandla, dumo namandla nenkazimulo. Hallelujah. Sibabonile abantu bethembisa abangafezi. Hallelujah. Kodwa sidilika nalento moya ingcwele. Hallelujah. Wethembekile. Wethembekile. In the name of Jesus. Amen. Baba Baba Ingcwele bekuyoba into engcono kithi eyanelisayo inhliziyo zethu ukuthi sivale lo mkhuleko namhlanje okugcwele emlonyeni yethu sithi uthembekile. Sohluka Nkosi kuma-doubt wonke wethu, sohlule moya oyingcwele kungabazeni kwethu, in our failures and disappointments. Siphume Nkosi siyemakhaya sithi, but God is faithful. Thou art faithful, mighty God. Thembekile Baba. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you for your presence. Bavula bevalile. Sebevalile becabanga ukuthi baqedile. Wena uvule. Hallelujah. Hallelujah. Uyini umuntu ukuze umlandele kangaka? Hallelujah. Hey. Thula kahle uthi iso lami libonile. We have seen, Lord, how much you care about us and about this church, Lord. Hey, sibonile ukuthi unendaba namakhaya ethu. Baba, noma izinto zingahambi kahle, kodwa uyalimela izwi lakho lokuthi wena wethembekile. Kuyasho Elemenokoshikama Kuria bakute ulimaya kulepeketeke. To Jeremiah, ngehlele endlini yombumbi ngamthola ebhizi ekubumba isitsha, ngathi ngicabanga ukuthi uqedile, uthi waphinde wasihodloza. Oh, ngoba uNkulunkulu wethu onamandla, mawungakaqedi ngathi, you don't care ukuthi uqale ngathi, qale phansi, because you are a faithful God, the great I Am, uyizolo, wena namhlanje, wena phakade. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Prove yourself, mighty God, emkhuhlu, ngegama likaJesu, ukuthi wena unguThixo othembekileyo, umlomo ungathethi manga. Hallelujah. Prove yourself, mighty God. Thou never fail. Abantu bayazama bahluleke, kodwa wena uzama uhluleki. Haleluya, wethembekile. Uriyabashathakaphaya, uraphakathaya, uriyababashathakaphaya. Ularababasata. Ulerebeshata. Uliriabashata. Ulerete. Ularakapakashata kapaya. Ularabashata kaparataka. Iapashata. Iapakataka. Elapashata kapaya. Iparataka pashataka. Elarabashata. Elarabashata. Elarabashata kapaya. Elarabashata kapaya. Elarabashata kapaya. Elarabashata. Elarabashata. Mlomo ngathethi manga. Ola prashata kapaya. Yonke into ephuma emlonyeni wakho iyiqiniso. Yonke into ephuma kuwe ingu-alfa, ingu-omega. Konke umuntu ongayijika akunabathathi abangayijika iyaphila. Urebekeshika, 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 Athi uDavide, onkulunkulu nyana ababunjiweyo abasemhlabeni, athi banemilomo kodwa abakhulumi, athi banamehlo ababoni, banezindlebe abezwa, banezandla kodwa abakwazi ukuthinta, banenyawo kodwa abakwazi ukuhamba. Haleluya! Kodwa wena Nkulunkulu kaIsrayeli, kodwa wena siqalo nesiphelo, kawuhluleki, mawukhulumile uyenza. Haleluya, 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 haleluya. Bawo, ungaligqiba leli bandla manje. You can overcome us. Hallelujah. You can make all men to surrender. Hallelujah, hallelujah. Athi uPawuli, uJesu umphakamisile, wambeka endaweni ephezulu, wamnikeza igama elingaphezu wonke amagama, wathi egameni likaJesu wonke amadolo ayaguqa, all tongues they confess. Hallelujah. Bazalwana, sivume. Let us confess you are Lord, you are Lord, you are Lord. Kule noma weyomthela you are the Alpha, you are the Omega, you are the beginning, you are the Ancient of Days, you are the bright of the morning stars. Hallelujah. You are the Lion of the tribe of Judah. Bayethe, bayethe. Shikalama hayabaseyate alimahasheke muriababasanda uribakamashikamayo muribahasiyando kotoko. Nyuka Johane, kunala ngikufuna khona. Phakama Johane, haleluya, ngikubonise izinto ezimele zenzeke, ziyenzeka ngegama likaJesu, ziyenzeka. Urapashatakapayata urapakapatakapashataka ilarabababashatakapaya ilarababashatakapataya ilarabashatakapata arapakapata alarapakapashataka ilarapakashata irapakashata irapakashata ilarababashata. wakho udumo. Baba. Lungolwakho udumo. Amandla. Amandla. Nobuqhaqhawule. Ungowakho. Take all your glory. Thank you, mighty God. Bebangcwele, singasalindele okunye. UThixo wenzile. Ulima hasia. Ulima nokoshita. Makata kapash. Ooh, we serve a mighty God. We serve the omniscient. We serve the omnipotent. Pariabashanda. We serve the omnipotent God. Ah, ulamashanda. Kunento yethu ekumele sidilike nayo bazalwane semakhaya. Kunento yethu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kunesilo swa hina siyahla negroza yasezulwini. Hehe. Hey. Sidilika negroza yasezulwini. Marabashata. Uriabashata kapakata. Sehla nom. Hey my God. Sehla nomgodla. Ogcwele isibusiso. Ogcwele iy'mpendulo zethu. Lo simkhonzayo uyaphila. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Siyabonga. Bathandeka uThixo khona la. uNkulunkulu mningi kule ndawo. Hallelujah. Singakahambi. Ufuna sonke sizoza sizoma kule ndawo kodwa ufuna sibambe lokho. Hallelujah. Nje nje amanzi katsongo Xikwembu xi kona. My God. God is here. Into esiyaziyo lela siyifundile kuLuke chapter number 1. Hallelujah. Uthi Mary kuzawenzeka njani lokho? Ngoba angazi indoda. Ingelosi ikhuluma isimanga. Remember Mary was engaged with Joseph. In the period of that engagement, kusho ukuthi bebangakahlanganiswa abalothembisana. And now ingelosi kaNkulunkulu yakhuluma into eyisimanga kuye. Ngoba uNkulunkulu makafika ukhuluma izinto zibe isimanga in our lives. Hallelujah. Yeah, uNkulunkulu makakhuluma ukhuluma into engaphezulu kweability yakho, engaphezulu kwebiology, phezu kwe-science makafikile esebenza in our lives. Uthumele kuzawenza kanjani lokho? Kuzawenza kanjani? Some of the things uNkulunkulu azikhulumayo zishiya some questions, ngoba sisuke sometimes sibuke ukuthi mina ngikwazi ukufikelela lokhu nalokhu nalokhu, but uNkulunkulu makafika yena sometimes indlela yakhe ayifani nendlela yethu abantu, because thina sicabanga ukuthi sizohlanganisa 1 2 and 3 bese kuphume u4, but uNkulunkulu once yena wathi 4 uyazi ukuthi u1 2 3 uzawuvela kuphi. Sanibonani bazalwane. Ngifuna ukukhuluma ukuthi mina. uNkulunkulu mkhuhlu B ufuna abantu abazomthemba. We need to trust and believe God. Ngoba uNkulunkulu uma simthemba, in return uyathembeka. Hallelujah. Exikwembu xa tshembeka. Bazalwane, we are in a season where yilaba kuphela abazomthemba uNkulunkulu la uNkulunkulu azobonakalisa ifavor yakhe phezu kwezimpilo zakhe. Hayi ngoba uNkulunkulu akakwazi ukwenza, but uthatha ukukholwa. It takes faith to believe ukwenza kukaNkulunkulu. Sanibonani bazalwane. Now uthi uJesu noma ingelosi kaNkulunkulu uthi the Holy Spirit shall overshadow you. Moya Ingcwele uza overshadow, uza itakugumeda. He will incubate you. Hallelujah. Amen. We are in a time where as a church, bazalwane, I'm not just preaching this, it's a prophetic message. Hallelujah. We are in a time where njengebandla we need to have a strong relationship with the Holy Spirit. Mawuyintombazane ube ne close relationship namandla kaMoya Ingcwele. Mawumama ube ne close relationship with the Holy Spirit. Moya Ingcwele nje angagcini ngokuba phakathi kwakho, because there are two levels uMoya Ingcwele eza ngazo empilweni zethu. Kunala eza khona phakathi kwethu and kunala eza khona phezu kwethu. Hallelujah. Let me say this: makeza phakathi kwethu uzela to transform us. Hallelujah. Loko ata ndzeni ka hina i tele ku ta hi transforma, uzele ukuba sikwazi ukuba lempilo kamoya ikwazi ukuthi ibe impilo ephilayo, impilo ekhona, impilo ibe realistic. But when it comes to overshadow us, usuke ezela bazalwane ukuba kube nezinto ezimele zibonakale through our lives. Hallelujah. Once he overshadows us, loko ayikhungumeta, ayikhugumeta kumbe a tshama henhla ka hina, it's because kune swilo leswi faneleke swi vonakala. Ehuku bazalwane loko yi tiva ku ri ku ni something lexi faneleke xi huma, yi tshama yi nga lavi nchumu ku ve ni yi disturbeka until the hatching time comes. So the problem with hina bazalwane, we do not want the Holy Spirit, to have a close relationship with the Holy Spirit where a tshamaka henhla ka hina kuze ku huma swin'wana. Bazalwane, leswi swi tlulaka vanhu na leswi swi hlulaka va doctor swa kumeka eka Xikwembu xa hina if we have a strong relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. Now loko ntsumi ya Xikwembu yi vulavula na Mary timhaka leti ti hlamarisaka, there is where la Mary a vulavulaka emarito, because you see bazalwane ba me, ku ne swilo leswi loko hi swi langutisa hi mitirho ya vanhu hi endlaka vanhu, no, there are possibilities ku ri no i swi endle hi vanhu. But now swilo swa moya a hi swilo leswi u nga swi calculataka. Sometimes we want to calculate things that we're not supposed to calculate. Sanibonani bazalwane. Swa Xikwembu it's a mystery. Swilo swa Xikwembu it's a wonder. Hallelujah. You spend time with God, kuna something leyi humelelaka. You allow God to sit upon you, ivi ku va na swilo leswi nga ta shaka emisava hinkwayo. Leswi Mary a ta swi tsala, it was something that will touch the entire world. Imani vula bazalwane ku ri loko hi la ta ya tsala eswilo ezimkhuhlu b leswi nga ta shake the entire Mkhuhlu, swi shake the entire Bushbuckridge, we should allow a strong relationship with the Holy Spirit. We should allow emoya wa Xikwembu a khugumeta until something comes out. Hallelujah. We are in the verge, we are in that time, we are in that period where there are things leswi swi nga beyond the science, that beyond our education, leswi evanhu va ta vutisa sometimes in school va ku swi endleke njhani leswiwa. And then now there's nothing that you will show, there is nothing leswi u nga ta kombisa a formula that me ni hlanganise 1 2 3, because what the Holy Spirit wants to. Inside the church is beyond our understanding, it's beyond our finances, it's beyond, hallelujah, our human ability. It is through the power of the Holy Spirit. It is through the power of who? Of the Holy Spirit. Rito ra Xikwembu. This at the time loko vana va Israel va vuyile eBabylon when they are building the temple yi Bible, then there were people who came who wanted to assist them hikuva va yaka etempele yi Bible. Then the Spirit of the Lord spoke to Zerubbabel. Hallelujah. Ni tile namuntlha na majambu ku ta vulavula na va Zerubbabel. Hallelujah. That what God wants to do, what God is going to do evuton'wini bya hina, hallelujah, swi dinga vanhu lava nga ta understanda ku ri it's not by mighty, it's not by power. Byela makhelwane ku it's not by power, it's not by mighty. Hayi bazalwane, a vulavuleni la ta khongela. It's not by mighty, it's not by power. U ri Jehovha o Zerubabel timisela, it is through my spirit, by my spirit. Ku laveke vanhu lava nga ta va na a close relationship with the Holy Spirit. Hallelujah. Abantu abazosibeka ezandleni zikaMoya Oyingcwele, bathi lokho ufuna kuvele ngempilo yami, makuvele Moya Oyingcwele. Lo leswi lavaka swi endleka through my life, let it happen, oh Holy Spirit. Hallelujah. Uthi uMary, zawenzeka njani lokhu? Ithi ingelosi, through the power of the Holy Spirit, Moya Oyingcwele uzawuhlala phezu kwakho. Hallelujah. Moya Oyingcwele shall overshadow you. Uyabonakala umzalwane, amandla kaMoya Oyingcwele ahlezi phezu kwempilo yakhe. Uyabonakala ubaba, amandla kaMoya Oyingcwele ahleli phezu kwempilo yakhe. The devil is a liar. Hallelujah. Yeah, vulavula, the devil is a liar. Yeah. Wabonakala munhu loyi a nga na a relationship with the Holy Spirit, because uMoya Oyingcwele uzela ukuba abonakalise, haleluya, amandla phezu kwezinto zenyama. Kunezinto ezenzeka ngenyama, bese kunezinto ezenzeka ngomoya. Now kunento, bazalwane, ezawenzeka. The type of a miracle that we are about to give birth, abantu abahlangene abane close relationship with the Holy Spirit, laba bantu abathi by the Spirit of the Lord, not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Haleluya. Lithi iBhayibheli, ingelosi kaNkulunkulu mayikhuluma njalo noMary, ithi, "Lalela weMary, njengoba wena awazi indoda," because what leswi nga swi nga hlangahlanganisa Mary i ku ri ye i tiva ku ri loko ku fanele ku tswariwa emunhu, fanele ku hlangana munhu a hlangana na munhu, kasi ku na level la Xikwembu xi endlaka swilo swi nga endleki hi veni ku hlangane munhu na munhu. Hayi bazalwane, ku ni swilo leswi Xikwembu xi swi endlaka la ku nga hlanganangiki physical and physical, mara ku hlangana the physical and the supernatural, ivi ku tswaleka swilo. Haleluya. Bazalwane va me, ni tele mi ta announce namhla namajama ya ha tilika eka ntshava leyiwani ukuthi lezinto ezizobonakala, lezinto ezizovela, it's the result yokuhlangana inyama ihlangane nomoya. Nitwa vanhu va vutisa va ku yendle njhani, ni ku vona u langutisa henhla u ku by the Spirit of the Lord, by the Spirit of the Lord. Haleluya. Now ithi ngelosi, "Lalela weMary, lento engiyikhulumayo kuwe ayiqali ukwenzeka kuwe, kodwa umsebenzi uNkulunkulu awenzayo kubo bonke abantu abamethembayo, abantu abalikholwayo izwi lakhe." Ithi lengelosi njengoba ngikhuluma ucousin wakho sanibona noma uElizabeth, haleluya, njengoba ngikhuluma manje uyithwele. She's about 6 months now, hallelujah. Now there's something that amazes me loko ni karhi ni khongela over the scripture, ku ri laniwa God is trying to show us something, ukuthi kahle kahle makenza izinto yena akenzi ngoba iminyaka iyavuma noma iminyaka ayivumi. Hayi. Amangcwele. Haleluya. Kunabantu abacabanga ukuthi izulu li-late. Kunabantu abacabanga ukuthi izulu li-early. Hayi bazalwane, becela umemezela ukuba my God is never too early, my God is never too late, but he is just on time. Leswi nga ta endleka evuton'wini bya wena swi ta endleka hikwalaho ka makungu ya Jehovha, hambiloko vanhu va ku bele hi wachi, vanhu va ku tlule hi nkarhi, but my God is not too late, he is not too early, but he is on time. Bani amakhelwane ukunika high five ukuthi my God is on time. Bazalwane. God was trying to tell Mary la. Uri Mary, manindli hi mhaka ya ku malembe ni ma vona nga ku ma ha pfumela, because u ri la Elizabeth loko ni vulavula njengamanje she's pregnant, she has received power and conceived. She's 6 months as I am speaking, and the Bible yi vula ku ri Elizabeth i conceive agugile, haleluya. So lento kaNkulunkulu, amandla kaNkulunkulu akufuna abantu bathi sewudlulele isikhathi, kodwa mayifika yona kube nento evelayo. Ngiyathandaza ngegama likaJesu, ngisho mina nanoma unama-qualification kodwa ungakawutholi umsebenzi, but my God is not too late, my God is not too early, but he is on time. Ingakho uzovula ngegama likaJesu. Ngazi ukuthi ngikhuluma nobani, haleluya. Uthi Elizabeth uconceive, uconceive ebudaleni bakhe. La sifunde khona bazalwane, just bear with me, rito ra Xikwembu la ka Hebrews chapter number 11, Bible yikomba how God works wonders, ukuthi uNkulunkulu izimanga uzenza njani. Akazenzi ngoba kuhlangene inyama nenyama, futhi number 2, akazenzi ngoba iminyaka idlulile, number 3, akazenzi ngoba you are too early, but uNkulunkulu wenza ngoba kunomuntu one-faith, kunomuntu okholwayo. Bengicela ukumemezela ukuba ifaith yakho ingenza lokho kungekho kube khona. Ifaith yakho ingayivula iminyango. Ifaith yakho, haleluya, ingenza abantu bamangale. Ifaith yakho, haleluya, ingenza odokta bathi kwenzekeni after you left this place, bese ukhomba phezulu uthi liyabasebenzela abalikholwayo. Nkosi yami, angazi ngikhuluma nobani, kodwa yena ukhona engikhuluma naye. Rito ra Xikwembu, then the angel of the Lord, after imtshela ngo-Elizabeth, ibizama ukuletha umqondo wakhe ukuthi it's not about being early, it's not about being late, because uMary in her situation ebengamfuni umntwana, because uMary bekazi ukuthi uma kumele kube nomntwana kumele kube nenyama. Hayi bazalwane, kumele kuhlangane i-physical nani ne-physical, kodwa umdala wezinsuku uyamshumayela uMary ukuba lento engifuna ukuyenza Mary, angifuni abantu abazonceda futhi angifuni isimo esihle ukuba ikwazi ukwenzeka, kodwa ngifuna ifaith yakho. That's why kuverse 37 ekhuluma athi izwi likaNkulunkulu alikwazi ukuhluleka, for the word. word of the Lord shall never fail. Ngizomemezela namhlanje ukuba intando kaJehova uma kumele yenzeke akekho ongavala. Haleluya, akukho mandla odokta azovala. Haleluya. Ngakhumbula uJobe ekhuluma in the last chapter, athi uJobe, "Seniyazi ukuba ungenza konke, athi lingevinjwe icebo lakho." Ngizomemezela namhlanje ukuba lingevinjwe icebo likaJehova. Lokhu akukhulumile ngempilo yakho akekho ongavala, nanoma bangalwisa icebo likaJehova, kodwa sikhuluma njengoJobe sithi, "Ngiyazi ukuba ungenza konke." Awushaye makhelwane uthi, "Ngiyazi." Ngizomemezela namhlanje ngithi ngiyazi ukuba angenza konke uNkulunkulu, angenza konke. Haleluya. Nabagugileyo bayazala. Haleluya. Nabangazindoda bayazala, ngoba yena angenza konke. Lithi after the, hey moya, lithi after ingelosi ikhuluma lezi zinto, le ngelosi beyizama ukumshumayela uma ithi uElizabeth egugile, ebemyisa endabeni kaSara. You remember, lithi iBhayibheli la ngikhothe khona, lithi by faith uSara wazala. Sanibonani bazalwane bami. Esemdala kodwa wareceive amandla. Webazalwane, awudingi iminyaka ibe right, kodwa udinga ukumethemba uJehova ukuba unamandla, haleluya, ukuba enze izinto ezingekho zibe khona. Ngizodeclare namhlanje ukuba okungekho kuyoba khona empilweni yakho, kuzoba khona empilweni yakho. Haleluya. Sizabuya kulo na kwenzeka ngoku. Asikhulumeni bazalwane, ngifuna ukuvala. Ngokwenzeka ngani? Ngokukholwa. Lithi iBhayibheli lami, after the angel of the Lord announce lawo mazwi, lezo zinto uNkulunkulu afuna ukuzenza, esemkhombe ne-example ukuthi uNkulunkulu akenzi ngoba isikhathi se-right noma asikho right. Lithi uMary wakhuluma amanye amazwi athi, "Ngiyinceku yakho." Engathi kungavuka abantu namhlanje abathi, "Nkosi, I am your servant, ngiyinceku yakho." Inceku ayenzi lokho ethanda khona, kodwa yenza lokhu umaster athanda khona. Engathi kungaba nabantu namhlanje abathi ngaba nothing ebantwini, haleluya, but uNkulunkulu yena sebenzisa unothing uveze something, ngoba masekafikile uJehova uyayithatha nothing aveze something. Abantu bathi, "Wena siyazi ukuba awufundekanga nakahle," kodwa uNkulunkulu athathe yona lento engafundekanga kahle enze something. Ngiyamemezela ngegama likaJesu tonight, uNkulunkulu mawufuna ihashi, mawufuna imbongolo, yera yema, makwenzeke konke ngempilo yami ofuna kwenzeke. Tell umakhelwane, "Look, I'm just a servant. I'm just a Bazalwane, yo, nayinto. Nayinto. We are in a time, we're in a dispensation of the great revival, the last revival. Mawufunda incwadi yeZenzo, iBhayibheli lithi before Jesu abuye kumele kube nemvuselelo. Yile sicula ngayo sithi iyeza manje, iza manje imvuselelo. That is a wave of restoration emele ishaye ibandla. Now kuyafika emoyeni wami ukuthi i-revival of the last days won't come with big names. Won't come with titles, won't come, hallelujah, nangamagama, kungoba kunamagama athenjiweyo, but they have disappointed God. Mara Xikwembu xi la ta tirha hi vo nobody. Xikwembu xi ta tirha hi tidometa labantu, abantu abazisula ngawe, uJehova uzosebenza ngawe. Wena odelelekile, uJehova uzowenza ummangaliso ngawe. Ikhona ibandla ngempela. Amen. I-revival yokugcina, it won't come with big names. God will even use people that you don't permit. God will use people that you don't confirm. But as long laba bantu uNkulunkulu abaconfirm. Hallelujah. Do you know lento engikhulumayo ukuthi ibaluleke kangakanani? Ngoba kunabantu abajwayele ukunceda abantu. So uMoya Ingcwele oMary, uma afuna into noma afuna ukusebenza ngabo, akabadingi oJosepha, ngoba oJosepha, they will take glory, they will have pride, but uMary uzele ngenxa yami. Lalela Mary, kunabantu uJehova azobahlehlisa empilweni yakho ngoba they will disturb the hour of God. Hallelujah. This is a time to have a relationship with God. It is the time yokuba ne-relationship namandla kaMoya Oyingcwele, ukuze kungabi nabantu abazoba ne-pride bathi ula khona ngenxa yami. Sanibonani bazalwane. Na into yami la, nayi indaba. Lithi iBhayibheli, uMary wathi, "I'm your servant." Athi konke lokhu ofuna kwenzeke, makwenzeke ngempilo yami. Lithi iBhayibheli, immediately uMary wasuka wavakashela mama yana, wavakashela uElizabeth. Sanibonani bazalwane. Lithi iBhayibheli, namakafika kuElizabeth, lithi iBhayibheli wabingelela. Haleluya. Lithi makabingelela, kwabonakala ukuthi lokhu kubingelela akufani nokunye ukubingelela. Sanibonani bazalwane. Abantu abahlangene noMoya Oyingcwele, haleluya, ngendlela benza izinto, there's something divine with their lives. Naloko bakuphushela, there's something that must move. Ngicela ukumemezela ukuba this is a time where we must have a close relationship with the Spirit of God. La loko u vulavula, kuna swilo leswi meleke swi nyakaza. Ngiyaprofetha ngegama likaJesu ukuba bonke abantu ozohlangana nabo after the prayer revival, mawubabingelela, kuzoba ne-move, kuzoba ne-shift. Bamakhelwane, ukuthi kuzoba ne-shift. Hayi bazalwane, ndiprofeta a shift in the name of Jesus Christ. Hayibo, hayibo, ndiprofeta a shift in the name of Jesus. Uzothi ungene efemelini yakini, uthi sanibonani, bamangale nabo, bathi ukubingelela okunjani kanti? Ukubingelela okune-favor. Hayibo, hayibo, ukubingelela okune-favor. Kumele welela ikufavor, welela ukufavor. Bazalwane, bulabule ayi ngefavor, ayi ngefavor. Ngiyaprofetha ngegama likaJesu, konke kuzohlangana nawe kuyothola ifavor. Bonke abantu abayokhuluma nawe bayothola ifavor. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Nizwa in the realms of the spirit favor, njengoba kumela nizwa favor. Favor phela, i-favor, you don't have to do anything. Inkinga yakho wena ufuna ukuhlanganisa u-A no-B kuphume u-C. Lezinto ezowenzeka, it's not about your money, it's not about your education, it's not about your means, but it is the favor of the Almighty God. Uyothi ungena izinto zizonyakaza. Haleluya, izinto ziyonyakaza ngoba umuntu wefavor nanoma ungamfuni izinto ziyamfuna. Haleluya, izinto ziyamlandela. Athi uDavide, "Surely goodness and mercy shall follow me the rest of my life." Ngiyathandaza ngegama likaJesu, awuthi ungene ebhizinisini lakho ulandelwe yifavor, ulandelwe yifavor. Favor. Amen. Kwaze kwacula umuntu wathi, "Favor is my name." Yes. Ayawukholwa wena? Uyayikholwa lento engishoyo? Amen. Favor is your name. Mina ngikubona sewubala. Ngikubona ubala. Hallelujah. Sengiyabala Nkosi. Okuhle ongenzele kona. Sabu impela ngiyamangala. Uyamangala uthi uyamangalisa uthando onalo ngami. Ndikubona uhlayela ukikanene la alingari na mali mara Xikwembu xi pfune ni endla leswiya because of the favor of the Almighty God. Ngiyathandaza unyaka ungakapheli mawubala athi umhlabeleli bala izibusiso zakho kaziningi na athi bonga inkosi ngazo. Haleluya, I speak favor phezu kwayo yonke into oyenzayo. I pray the favor of the Almighty. Favor. Hayibo, awuyikhulume kayi-3 le nto uthi favor, favor, favor. I don't know man. Kodwa kunento engiyizwayo la. Ifavor, favor is your name. Ah, favor ivito ra wena. Nabantu njengamanje bebangacabanga ukuthi uzoba usaphila ngokuya kwamaplani abo, kodwa ngenxa yefavor kaJehova you are still alive, ngoba ifavor kaJehova is over your life. Favor. Nevanhu avacabanga leswaku sweswinyana ta famba u yingayinga nga ka u right la famba haleluya, kodwa uNkulunkulu wakho wenza ihlabekisa ngawe, uNkulunkulu wakho wenza imangaliso ngawe. Ifavor kaJehova is over your life. Rito ra Xikwembu loko mina pfuxe, my God, lithi iBhayibheli kwaba nomnyakazo phakathi kwakhe uElizabeth. Lithi iBhayibheli lami makakhuluma uElizabeth wathi, "Kunento engiyibonile mawungibingelela." Athi angazanga yini ukuba umama wenkosi yami, the mother of my Lord has greeted me. Ngizomemezela namhlanje ukuba you are the carrier of the favor of God. Laba ngathi na wena bantu ababahlangane natilo, laba ngathi aphushela wena bantu ababaphushela itilo, because the favor of the Almighty. Awufunde lo 45 sivale, sizothatha into zethu nakulo Luke chapter 1. Thank you, Jesus. Hey. Favor is your name. Verse 45. U katekile la pfumelaka leswaku leswi hosi yi n'wi byeleke swona swi ta endleka. Ah, phinda futhi mama. U katekile la pfumelaka leswaku leswi hosi yi n'wi byeleke swona Uzweni swi wena? ta endleka. Yini into izwile wena? Ngoba lithi iBhayibheli kukatekile. Haleluya. Ayiri lwapfumelaka, iri lwapfumeleke. In other words, kumele uqale ukukholwe bese lokhu uNkulunkulu akukhulumile. Kuzawenzeka. Cela ufunde Genesis chapter 21 verse 1. Sivale. Ulamla Elizabeth la ihlamalisa ifavor lengale henhla kaMary kuri kukatekile lwapfumeleka. Funda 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 sithandazela. Thank you Jesus. Hosi Xikwembu xi katekisa Sara hi laha xi vuleke ha kona. Xi n'wi endlela leswi xi n'wi tshembiseke swona. Phinda futhi. Hosi Xikwembu xi katekisa Sara hi laha xi vuleke ha kona. Hi laha xi vuleke Akho hayi bazalwa wabusiswa ngendlela uNkulunkulu akhulume ngayo. Hala uri Elizabeth akhuluma na Mary uri kukatekile loyi a pfumeleke. Mara mhaka le hala ka Genesis hi vona yi ri in action i endleka. Hi vona my God hi vona Sarah after the angel of the Lord yi vulavurile ehenhla ka vutomi bya yena yi ri Bible hikokwalaho Xikwembu xi katekisa Sara hikokwalaho Xikwembu xi vulavuleke na profeta na declare henhla ka vutomi bya wena ku ri kateka hi ku ya hi la Xikwembu xi nga vulavula ehenhla ka vutomi bya wena loko Xikwembu xi nge te wena you are a hater ni ri kateka you are a hater in the name of Jesus loko Xikwembu xi vulavurile ehenhla ka vutomi bya wena xi ku u hanyile hi mipfembeti ya Yesu ni ri kateka in the name of Jesus u hanyile hi mipfembeti ya Yesu Kreste siphakame ngenyawo uthi uNkulunkulu wambusisa njengoba eshilo uSarayi. Nasiyothandaza namhlanje ukholweni wena sivala amehlo i lexi u xi tshemba we kusukisela yi sungunini prayer week uzweni wena ngoba lithi uNkulunkulu wambusisa uSara njengokukholwa kwakhe naloku uNkulunkulu akukhuluma lapha kuHebrews uPaul uthi hayi kwenzeka ngokukholwa wakholwa wamthemba uNkulunkulu esegugile wathola amandla wabeletha lithi iBhayibheli lami wabuya esemjajile uNkulunkulu wathi ngempela wethembekile ngiyathandaza lingakapheli leli viki nalonyaka ungakapheli akumjaji uNkulunkulu ubuye nempendulo ethi uthembekile somandla in the name of Jesus cela sisondele kule ndawo sishiftele itulo lesi.